Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv los qhia peb taab txoj yas no kom nws nruj thiab nws taug ces kuv los hais qhia me ntsis ntawm no. Nej cov tsis tau paub nej los mloog thiab nej coj mus xyuas ua pom laib li kuv ua na. Koj yuav los ces lub tsheb no ces yog koj siv ntev li ib xyoo tej no ob xyoo li no yom, ces tus hlau qhov no nws yuav yaig os. Vim rau qhov tias nws khawb ne, nws khawb tus hlau qhov no, nws khawb qhov no, nws khuam qhov no, nws khawb qhov no ces nws thiaj log, thiaj ntog daim hlau daim yas no thiaj ntog tau. Ces koj siv ib xyoo ob xyoo ces qhov no nws yuav yaig os. Qhov no nws yuav yaig lawm ces koj yuav tsum tau muab thooj no mus hloov rau thooj tod, muab thooj tod los hloov rau thooj no ces yog thaum koj muab thooj tod hloov rau thooj no ces nws txav rau sab qaum saum no lawm, ces nws thiaj tseem tshiab zoo nkauj thiab muaj zog. Ces tau sib hloov no phwj txog qhov tias koj tsis tau yuav daim tshiab rau. Yog koj tsis ua no ces koj laib mus yuav daim tshiab ces kis kis cov no. Ces koj tau muab sib hloov mus hloov los, muab tag nrho qhov no coj mus hloov qhov tod, muab qhov tod coj los hloov rau qhov no, ces kom nws txav. Ces koj muab qhov no coj mus tso tod ces thiaj nws noj sab no, koj muab tod los ces nws noj sab qhov no.